Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryete ita alawas a napaulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, anya ka ditikit kitam di tatawa. Ay, Apay nga katawa ka? dagiti man singin nga anak ni Nancy Akaruba. Apay katawa mi da. Kakaasi da lang aruden. Oray kasano, addalat ta na nga tiwakin ni Nancy. Singin nga agpay so dagiti anak na, ngampilay mat kan bulag. Apay nga inatiw mo ako nam. Siyempre, nataer ni Leonard nga anak ta. Awan pa'y ti pakapilawan na. Jay singin nga anak na, nataer kan na pintas nga agpayso, ngampilay kan bulag mat. Ay na, di mo ko mapakaragsakan ti kinadaksangga sa tipada matao. Ay nano sa bali a tao, saan? Ngam no ni Nancy, apay kumasaan ngay, pakaragsakak launay a. Si kamat gam ti masabat ko, maestra. Saan ka di asabado ita? Awan klase. Si kagaya manong, adamin meeting mi ita. Kasta ka di, maestra. Day damot tirigat na itibiyagyo niya. Sabado nga kaawan ko mati klase nga madamot meeting yo. Uwan nga rod manong, ngam awan maaramidan ta isumot tibilin jay nga to. Sige, maestra. Labsan ka pa'y. Ay papanam ka dimot manong, saan mo matakadwa ni bakit mo? Sa bali mo ti papanakita Sa bali mo ti papanan na. Kasta ka di? Sige nga rodan manong. No saan ka kumaabulag, inta ko maagay ayam. Anya ti kayat mo ngay ayaman ta? Mabalin ta matlat ti agay ayam? Kayat ko kumati agay ayam iti badminton. Ngam saan mo makita ti bola ti badminton? Saan ka di amarigatan kang agtaray, tapilay kamat? Makatarayak mat. Bas-basit lang mat ti may saasakak. Uray pilayak la kumamat, ngam ti kastoy abulag. Di kan agladingit. Uray kastam laeng, taipat-patag ka akabsat ko. Uray ni mami, patpatgan na kamat. Agyaman nak iti apo, tada kayo ti inted na akapamilyak. Mariknak ti panangipatagyo kanyak. Uray si kamat ipatpatag na kami mat. Una, tapno masubadak mo ti pamatagyo kanyak. Papanam ka di, manang, agrubrubuat kan samet. Ay, mapaanak man ijay balay dagiti apo ko ta. Ay, kakaasim at dagiti nga ubeng. Imbag lakit di ata naanos damat. Nang runa ni Gemma, naanos akanayon amang kibin iti kabsat na no ada papananda. Ay, wen nga road. Nang runa, numapanda ijay pagadalan. Ala, ingka nga rudan. Ang mga no awan jay inada, tanaibaga nang ada meeting da ita. Ay, mga laakpay mo't iti isangpot ko kadakwada. Ay, kabagays, kadwaan nakman kit de amapan agsukit iti chiko. Ay, wan imbag kat ata saan anapodot ijay dalan mo nga agturong ijay. Intan ko nam, ang nakatugaw kamutlat tadita. Intang arudan Nabayagtan, ngamjak pa'y ammo no anya ti panggurguraam kini Maestra Nancy. Apay adamagam, jak kayat alagipen no apay. Kayat ko lang matamamuan, asawa nakmat. Idiubing kami, aggayem kami, ngam nalalay nga. No nalalaing ka, apay nga rod akaguram jay tao. Ngamin, idi agturpos kami iti grade 6. Isukit din ti valedictorian. Kastaman matlaangan idi high school kami. Apal nga rod ti makagapo, no apay akaguram jay tao. Anya nga apal ako namat. Siya kumatirumbang nga ag-valedictorian, gaputa nalalay nga. Di mo ibaga nagkamali dagiti teacher yo, nga iso ti pinagbalinda valedictorian. Sip-sip kit di ati pamilya na. At dalakit di inted tayo pagadalan, iso akas jay. Atap mula da ita. Anya nga atap,
Di mo man isakit na di apo or ti kararwa. Kwarta man, mami. An-anom ti kwarta. Inikan kan iti kwartam idirabi eh. Dumagan na kit din wan anwak ti kwarta. Kat syempre, gastusan na. Anya pa'y ngay. Pagadalan ti papanam. Saan ka di akanumlaang matigatangam? Apay damagam no anya tigatangak, mami. Basta mangtod kay ti kwarta, nalpas. Ay nanak ko, saan ka di agastos? Narigat asapulan ti kwarta. Mangtod ka kit din. No itay pa nang tad ka. Napanak ko man. Papanam ko ma. Yan yung pagadalan na. Sa dino pa'y kuma. Oy, Leonard, dinakman luklukwan. Sabado ita. Sabado. Sabado nga madaramidan mi, mami. Activity mi nga kakadwa. Ne, da kayo mati masabat ko. Pilay kan bulag. Wen manong, itulod ko nga umuna ni Julius iti pagadalan dagiti bulag. Sakbay ang mapanak mo't iti pagadalan mi. Pagtaktak-takam pa'y lang ay tulod day ta bulag. Kaasimot no saan nga agadal, manong. Sayang lang nga pagadalan ti bulag. San mo't lang nga makatrabaho. Agigan tumot lang iti balayda. No sikat ti bulag, kayat mo ka ding agigan kalatan iti balayo? Ha? Sa anak mo ta bulag? O sige, panawan kayon. Apay akas jay ti sa uni manong ni Leonard. Di mon italtalak. Talaga akas dyan na dayjay. Iti pagadalan da, kanayon kanong aglangan. Uray kas to iti kasasaad ko. Agadalaklat ta. Wen taday tatisang kaibaga ni mami kadata. Agadal ta kano, tapno na saya ti masakbayan ta. Adda nga tamot na saya at amasakbayan, ti may sa abulag akas kanyak. Apay kit din nga awan. No awan ka ngamin akanayon akakuyog ko. Mabayagak amag na, tasaan ko amakita. Basta, saan ka abaybayan? Gapo, takabsat ka. Dagiti anak ni Nancy ti masabat ko. Ay, agawid kayo ka din. Una na, naggapo kami di pagadalan. Amok ata naka-uniform kayo ka nga rod. Naganos kakit din amang kibkibin di tabulag si ka Gemma. Napatagtikabsat ko, nana. Jak mabali na baybayan. Tamaudi no saan ko akibinan. Apay asaan nga ijay pangisursuruan ni Nancy tinagadalan nyo. Kayat mi ditoy, taasidag, nana. Adayumot ngamin ijay pagisursuruan na. Imbag tulangan ano mayalis dito'y asidag. Anya? Mayalis dito'y asidag? Bareng nana. Kasta nga minti ko na ni mami. Kumusta ti panagadalyo, anak ko? Nasaya at mat, mami. Mami, mausar ko kadimot laang ti maadal ko. Apay ket din asaan, anak? Apay akas ti saludsod mo? Kunang amin ni Manong Leonard, asayang kanulaang, ta sa anak kano ang makakita. May mayat kano, no agyanak kanulaangan dito'y balay. Saan apod no dayta? Agan-anos kayo pa'y, ha? Umadanin ti panakaiyalis ko dito'y lugar tayo. Dituya kon amang isuro. Kasta ka di, mami. Ngam sayang, sa balimat ngamin ti pagadalan mi. Saan tayong agkukuyog? Saan abali, anak? Saan kamot nga agmay sa amapan iti pagadalan nyo? Anya nga tati mabalin ko nga adalan, kat bulagak, mami. Di mo ka di kaya ti agbalin to aman nursuro dagiti padam abulag? Mangisuro kay di School for the Blind. Pagadalan dagiti bulag. Kabalak to nga ta? Apay ket din asaan, anak. Basta aganos ken aggaget ka. Nadagsan ka di ti ulom, tapay atap-tapayaam. Masurunak laang. Tamayalis ka no dayje Anansi dito lugar tayo. Kat, anya ti parikot. Nasayat kit di tayo pagad-adalan ti may nga anak ta ti pagisuruan na. Ad-adda ama di tiriknak.
no ditoy amang isuro. Napay kumaakas ta tiriknam. Gapo ka di, tasan ka maestra. Dinak man buwisitan. Mas dawak nga road. No apay napudot ti daram kay ni maestra Nancy. Nasingpet mo di tao. Di ka man. Kaslakit isakit mula unay yung dayjanan si. Ay, masurunak. Anya launay ti basol na kan kaya. Imbagakkan kan ti may sama kagapo. Ti may sapay. Kunana idi nga agabayak no agkasar. Ngam dinakmet pinagabay. Gapo taawanak kano dito lugar tayo. Kasano katawan kamot nga rod. Inuray na kumaang adaak sakbay ang nagkalaysa. Ay, sana may parbang tirasun mo. Ay, maragsa ka nak. Tamayakar kanon ni Nancy dito'y lugar tayo. Di kad nasayaat no ditoy. Tapno makaginawa mo. Adayo ti pangisursurwan na. Masapol nga aglugan iti binigat kan minalam. Ay, huwin nga rood. Imbagla ang tanan akam dagiti anak na. Nga uray ada diferensyada. Awon gayam. Nadamag kong ada kanubisyo di anak ni Violeta. Ay, kasanumot nga men kat panoy-noy-noyan da. Nakita nga agsigsigarilyo kat imobobingan. Ay, saan la sigarilyo Aginumpay iti arak, no saan akit kitaan ti amana. Ay no kasjay na laang dayjay nga obeng. Awan ti nasaya at amasakbayan na. Apay ngay, nagbababamot ti gradom, Leonard. Ngumaton to, daddy. Medyo marigata na kami narigat ti subject mita. Masapul nga igad mo mati agatal. Narigat ti awanadal na. Igagaid kumat. Gam talaga jak kabalan, daddy. Nakurang kalaang iti panangipasnag iso akasta. Kaya't mo kadi, ang makaadal dagiti kapatadam. Idinto ta si kakat saan. Ha? Apay nga taasaan ka na siri bidya pagadalan, daddy. No agripaso ka, maawatam dagiti leksyon yo. Diyak pa'y nakita nagripaso ka. Day tamot cellphone mo into naram. O agripaso ak? Saan kumutlam awatan, daddy? Di mo kunaan at talaga saan ka makawawat. Kaslakas tangarod, dad. Ay na, maragsakan anak ko. Nagngangato ti grado yo. Agyaman kami, mami. Nalakamot, mami. Masurutak mo ti bagbaga ti maestro. Oray si Kamet, Gemma. Ay na, nagngato mo't dagiti gradom. Lalaingan nyo tapno makaadal kayo, kan makaturpos kayo. Wen, mami. Ngam, mami, jak mo't mabasa ti libro ni Gemma. Sabali ngamin ti libro ni Gemma, tana isurat dagiti alpabeto na. Si Kamet, sabali. Braille. Naitulnek dagiti alpabeto na, tapno maarikap ti mangbasa. Un nga rod, mami. Nuari kapak ngamin ti libro ni Gemma. Naglinis. Awan maarikap ko atulnak. Agsipod ta agduma kayo iti babasaan. Sika, makabasa ka, babaan iti panagar-arikap mo. Isumot, babaan iti panagkita na. Kuma, mami. Makakita akmat. Padasak man akasarita ti principal iti pagadalan dito'y tagayem kumat. Kanya ti bagam kan kuana. Ano mabalin? Saan adito'y ti pangisuruan ni Nancy? Kanya man ang tinaknakan mo. Basta ya kayat. Madlaw-launay nga inatiwnak no mangisuro dito'y. Idinto ta siya kat awan trabaho. Jak am mo. Noan niya a klase ti panunot ti addakan ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay itaalawas ang napaulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center
iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kagura launay ni Violeta ni Nancy agayim na, gapo iti apal. Nasingpat dagiti anak ni Nancy, ada Gemma ken Julius. Idinto tamadimat ti kababalin ni Leonard, nga anak ni Violeta. Nasaet iti pagadalan ti anak ni Nancy. Idinto tanasadutmat ti anak ni Violeta. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta iti alawas a napaulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya man ang tinaknakan mo. Basta jak kayat. Madlaw launay nga inatiwnak numangisuro ditoy. Idinto ta siya, awan trabaho. Jak ammo, nanya klase ti panunot ti addakan ka. Awan matidakas nga aramidan di tao kan ka. Awan ti aramidan na kunam ta sa balikat nga rod alugar ti pangisursurwan na. Ngamno ditoy, patyam nga awan ti aramidan na. Kas kumaitian niya, Ay sos, masapul ka di pa'y abinsa-binsaak no anya ti pagmadyan na no ditoy amang isuro. ay, nakulaapan na talagang ti panunot mo. Di mo ibaga na kung laapan ti utak ko. Lumidam lang ti lubong ko. No makita, wano mang mangag ko tinagan day di anansi. Saan mo't anayanak abulag ni Julius? Nagbalin akas jay, idi nagsakit iti kamuras. Ay, wen nga rod. Naibaga ti may sa doktor ang mabalin nga operaan. No adalakat donor iti kornea ken kuana. Manipod nang isuro ni Nancy, di na nasango nga impakita iti doktor ti anak na. Ay, wen nga rod. Ay, tay kunada a cornea transplant ti kayat mo asawon itay. Wen kabagays. At daidi plano ni Nancy amang ipakita iti doktor. Ang isumutan ti ipapatay day di asawa na. Ape adi na padasan ita. Bareng adda na laing a doktor ang makabaal. Ibagak to day taken ni Nancy. Inton umadanen ti bakasyon dagiti eskwela. Ikat no maipapaniti magastos. Mabalin tayo nga eremedyaw. Tinapatag. Agsubli ti panagkita ni Julius. Amom, anak ko, nagsaritaan mi kan ni Antim Lilia. Apadasan tayo manad nga ipakita iti doktor ti mata ni Julius. Ngam saan nga umanay ti sweldok nga aramatan no bilang, nanang. Ay, kaya't matikabsat ko ti mangilako iti daga. Ha? Kayat ni auntie ti tumulong babaan iti panaglako na iti dagayo? Wen, anak ko. Ay maragsak anak mat. Takayat na ti tumulong. Agudwa kamin Mangilako akmet iti dagak. Kat kastamet ti aramidan na. Inton bakasyon, nanang. Mapantayo ija Manila. Intayo ipakita no adapay namnaman ni Julius ang makakita. Ay, uwin, nakong. Ay, maasyanak ka na giti apukok. Ni Gemma, para tulod. Saan mo't ngamin ang makakita ni Julius? Nanang. Iso apadasan tayo. Ay, nuawan namnama akat aklunan tayo. Anya nga rod ngay. Apay na pudot man ang ti ulom. Kaslada man ang kinaapam. Masurunak iti dayjay a principal. Awang gungguna na agayam. Kanya tinaramid ti principal kan ka. Di na nga rod pinagustuhan ti kayat ko ang mapasamak. Mangipakita, asaan akasken ka, anakulaapan ti panunot na. Di mo man sang kaibaga day tanakulaapan ti panunot ko. Adda makagapo, no apay anasakit tinakam ko. Nabayagan ang napasamak day ta pagsaksakitan tinakam mo. Uray nabayagan, ta sa diwa pa'y laeng itilagip ko. Masigurado ka nalipatan na ni Nancy Dayta. Nabayag ngaminan. Kasano nga amom analipatan na? Apay, imbaga na kan ka? Imandar manen ti kinakiting ti panunot mo. Apay nga itaka lang. Anya ti orasan,
At na nagkasanga kadalan mi mami. Napan kami di balay da? Iti dayta kinaubing mo. Umin-inom kayon iti nasangar. So paminsan lang mat mami. San mata ka na yun? Dayta paminsan, awan papanan na, no di kanayon ton. Nagmayatin ngayon mo kanayon tong. Kanayon mo ti happy-happy. Agad adal kakadiwan no saan. Agadala ka no oras ti adal, mami. Ang nuad na mga awis kanyak. Saan ko palabsan? Enjoy ko naman. Ay na anak ko, di mo kumamit yalang-alang ti panagadal mo. Hello? Asino da ka di? Ha? Presinto? Tapay? Anya tinapasamak? Sige sir, taumay kami dita. Bye! Oh, asino ti kinasarita mi ti cellphone mo? Presinto ko namsamit. Ti anak ta, ada ka no iti presinto. Anya? Kunak man agad adal ti anak mo. Apay nga tayo presintaw. Naggugulo da ka no iti may nga inuman. Ay, talaga sana na dumdum nga iti pamagbaga ti anak mo. Oras ti klase. Ada iti inuman. Alahain ta ni Jeffrey Sinto lakay. Saan ngagnagam ti anak mo? No saan na may kan iti liksyon? Bye-bye am ka di di anak ta. Kasanon ti panagadal na. Ay, No di nakaduan ama pa ni Jeffrey Sinto. Kagura ka. Di ka kasarsarita iti manualawas. Anya ka di tinapasamak, Leonard. saan ka di arumbang nga da iti pagadalan? Apay anapan kayo iti inuman? Kwa, awan ngamin ti maestro mi. Awan ti aramidan medya pagadalan. Rumbang ka di? Ano awan ti maestroyo? Ket mapan kayo iti inuman? Apay nga rod, nga da kayo ditoy. Ha? Adda ngamin ng kursunada kada kami dad. Bimalos kami lang. Nukas tamlaeng agulo ti sapsapulam. Ibagakkan ka nga awan tinasaya at amasakbayam. Intakit din makisao iti pulis. Kanti kinaguluda ta aregluan tayon ti amin. No kayat da ti paareglo, agam no saan ngay. Ditakan unag ti kulungan nga agyan, Leonard. Jakmat ipalubos dayta, lakay. Kanayon mo ngamin apanawin ta anak mo. Iso abarumbado. Anya ka di day tapakakumiko, ma'am anak. Project me iti art, mami. Ag-drawing iti agduduma a view. Nan, kita akman? Ay, wow! Nagpintasan, anak. Ay na, naglaing ka nga ag-drawing. Bareng agbalinak to analaing a painter, mami. May sa a talent day ta, anak. Manmano ti addaan iti kasta a talent. Kasta nga rutin baga ti maestro mi iti art. Nalaingak ka no. Amom ka di anangina ti may salaang a painting? Imbagamot lang ti maestro mi, mami. Ado ti nagbalin analatak a pintor, babaan kadagiti impintada. Inton agturpusak iti pagadalan mi. Agturpos kamat iti pagadalan nyo. Sayang, tasaan tangag kaadalan. Bulagak tumot ngamin. Uray bulag ka. Tanalaing kamat. Ada ka numat award mo. Kasta timbagada ka ni mami. Wan matkit di Sayang lang ngamin. Tas anak ang makakita akaskan ka. Sana bale. Tano ada papananta. Kasla siyak ti pan nakamatam. Siyak ti mangkibin kan ka no ada papananta. Dua kami ka ni mami. Naragrag sakak ko ma. No makakita akmat. Tapno saan ang masapol akanayon nga adda ka iti sibay ko. Uray, tanaragsakak mat amang kadkadwakan ka. Gaputa ipatpatag ka, Julius. Agyaman akmanan kan ka Gemma. Naanos ka. Kakaasyan ka, gaputa kabsat ka. Siguro, no siyak mat tibulag, naanos ka mat siguro kanyak. Gaputasan ang napasnag ni Leonard iti panagadal na. Kapilitan, nga gulit manen. Ay, no mabalin la kumaabayadan dagita ang mamaestra.
tapno ipasada ti anak ko. Kamali day ta ka panunutam. Kasano no awan amuna sa mapan itinangat nga ato atukad. Kababain nga rod no agulit. Mas kababa no maipasa. Tamarigatan to itinangat nga ato atukad. Iso abay am nga agulit tapno agnakam. Kasla saan anapatagkan ka ti anak ta. Kayat ko adumakkala na singpet ken natudyo nga anak. Hanggang pagbalbalinem at abarumbado, gapot a pampanuynoyam kadagiti dakes nga aramidan na. Kamali a panangipatagday ta. Awan ti kamali iti panangipatag ko iti anak ta. Naibaga ka din ni Nancy ti panggap na, manang. Wen, ading ko. Maragsakan launay. Ta si dadaan ka kanu atumulong para itipan na kay padoktor ti anak na. Sino pa yung ay ti agtitinulong no saan adatayaw? Ay, wen mo't kiti, ading ko. Ang muray no kasta. Ay, agyaman unay kan ka. Ay unay kan aya manang. Patpatgen kayo a kapamilya. Noan niya ti pagsayaatan, si dadaan na katumulong. Ala, mangkita ak nga ron iti manggatang iti daga. Tapno adda si dadaan nga aramaten tayo. Uray siyak mat manang. Pag tinulungan ta ti agbirok iti aggatang iti daga. Nadamag ko nga ilaklako yung kano ti solaryo na pudno ka di. Ay, wen, barok. Adda nga ben pakasapulan mi iti kwarta. Ala, padasak nga ibaga iti may sangam amok, agumat gatang iti lote. Aliman nga rod, barok. Adala nga ben pakasapulan, may. Agkita kami iti gayem ko inton bigat iti opisina. Isunton ti panangibagak nana. Ay, sapay la ko mga rod. Tada gumatang. Tapno malakok ti solar. Saan ko ama ipanamnama, ngam padasak lang nga ibaga. Barang kayat na agatangan, nana. Anya tinagsaritaan nyo iti inaninan si di talikod ti balay. Damdamagan na, no damam mo kagumatang iti solar. Ang mga no damot amamom. Agrigrigat da ka din, tailako da pa iti solar da. Katada siguro mat pangaramatan da iti kwarta, Ay, no, dalaki di porsyento nga agbirok iti gumatang. Padasak tagkita. Ngam no awan, ha? Naglalaingandan ngay amang ibaon kanya. Ay, nakaro ka, Violeta. Karubam di tao. Arubayan lang tinagbakitan tayo. Ngam adayo ka kadakwada. Tapno ammom, napatag ti banno ko. Reses, ngam apay nga da ka dito'y anali dahil Leonard. Da kayo gaya, ma'am. Nagungat ngamin kanyak ni Saritay. Bagsaka ka no itimat. Anya ka dito saan mo amaawatan. No kayat mo, intay di lami saan ko. Ta isurok ti saan mo amaawatan. Makapasadot mat, ma'am. Awan ganas kon nga gadal. Tan nababadag iti gradok. Iso an nababa, ta saan ka ngamin nga agreprepaso. Ngam no igaed mo, awan papanan na, no di ngumatumutla ang dagiti gradom. Kas kumakan kami naman norosuro, ma'am. Mayat ko, ma. Dagiti daddo, ma. Nakaungungat da. No kanayon ka nga agpaisuro, dito'y pagadalan man wenno ije balayo, lumaing ka, Leonard. Itaman pa yung makita nga ukradam tinutbok mo, Leonard. Kita man ti insuro ni Ma'am Nancy itimat, Dad. Iso ka di ti maestram itimat. Saan, Dad? Pinagong tanak ti maestrok itimat. Saan ko nga minamawawatan ti isursuro na? Idi nakita nak ni Ma'am Nancy idi reses. Imay nak sinurwan. Nasingpat nga rod no kasta. Kaya't naka nga isuro. Idinto tasan nga iso ti maestram itimat. Nasingpat talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kayat ko dahil maestra. Nalaing pa amang isuro. The best para kanyak. Ulitam man timbagam. Ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan, panangipatag.
Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kaniti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti limad agura ni Violeta ken ni Nancy. Nagtultuloy mat ti kinasaet dagiti agkabsat at Julius ken Gemma. Kat ballog ken manginom mat ni Leonard nga anak ni Violeta. Iti maysa nga aldaw, naibaga ti ina ni Nancy iti kabsat na nga ilako dati maysa asularda tapag padoktor ni Julius nga apo ko da inton madanon ti bakasyon. Iti panaglabas dagiti aldaw, dandanin agturpos da Gemma ken Julius. Idinto ta saan pa'y amakaturpos ni Leonard. Gapo iti kinaballog na. Agsarsarita da Leonard ken Ruben. Idi simmangpet ni Violeta. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta yu ita alawas anapaulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Nasingpet nga rod no kasta. Kayat na ka nga isuro. Idinto tasan nga iso ti maestram iti math. Nasingpet a talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kayat ko a maestra. Nalaing pa'y amang isuro. The best para kanyak. Ulitam man timbagam. Ha? Saan na kano a maestra ni Nancy? Ngam isuro-suro na itimat ti anak ta. Tultulungan na tapno maawatan na ti di na maawatan. Anya ti di mo maawatan, tasyak ti mangisuro. Aliman nga rod, Mami. Oh, dahito iti insuro ni Ma'am Nancy. Insurat na ti solution dito yung notebook ko. Ngam nalipatak manen. Ala, mudtoy ta notebook mo. Siyak ti mangisurukan ka. Ammom ka di dayta. Kasla nalipatak mo dun. Imbag man ta nagkita ta dito'y dalan, Nancy. Ni si kamat gayam. Agkarubat ang agpaiso, ngam di tamot masangot ti agin nalatiw. Kanayo nak ngamin ang makumikom iti trabaho. Saan aga putad da trabaho kat ison ti pambar mo? Gapo ka di tawan trabaho? Ay, saan mo't si kamat? Kasla da importante nga ibagam Pati ka di kakaiso na apamatag ti anak ko kanyak kat agawam. Ha? Anya ka di ti sasawam? Di ka maawatan. Ilawlawag mo man? Kunak man no nalaing ka a maestra. Maawatam ko ma, ti kayat ko asawan. Anya ka di ti gurguraam kanyak. Saan ka di nga agayam ta? Among madlagayam nga gayam ta. Ngam apay akayat mo pa'y nga agawan ti amin kanyak. Ha? Di ta ka man laungan. Agdamagak man, Leonard. Anya ka di ti napasamak iji balayo idi kalman. Napasamak. Awan mo tinapasamak, Ma'am. Di da ka di pinagsasaritaan kada mami kan dadim? Naibagak akay kayat ka. Tanasingpet ka, Ma'am. Insuro nak ngamin idi kalman iti math. Inton maminsan, saan mo nga ibagbaga akay kayat nak, no di mo ibaga ka ni mamim, akay kayat mo mat. Wen? Ha? Apay ka di, Ma'am. Maawatak amasayer tirik nana, no ibagam nga adakay kayat mo. Idinto ta di mo mat ibaga, apat-patgam ni mamim. Naskan ka di pa'y dayta, Ma'am. Wen, tati pa nang ibaga ti anak, apat-patgan na ti inana, kat mangted bang ar iti ina. Agpada ti oras ti panagturpos yung agkabsat, ngam agduma kayo mat iti pagadalan. Anya pagadalan ti papanamngay, Mami? Kaston na, Julius, ha? Masapul nga daak iti pagadalan ni Gemma, ta ijayak kat nga rod amang isursuro. Asino nga iti mangkadwa kanyak, Mami? Ibagak ka ni nanang, kastamatan ka ni auntie, takadwanda ka. Wen? Ha? Ay, un gayam.
At dadalula amang kadwa kanyak. Saan nga agsaksakit tinakam mo no saan ka makadwaan, Julius? Un mami, maawatak, no apay adi ka makaumay. O sige, agbati kayo nga ro dito'y tainak ibaga kadananang kan anti. Un mami, duada akadwak amapan ije pagadalan mi. O sige, mapanakon. Agsubliak matlang adagos, apaman ama ibagak tigagarak. Itapay laeng, kablaawan ka, taagturpos kan, Julius. Uray si kamat, kablawan kamat. Agyaman no kumamay sa ti pagadalan ta. Aggidan ta akadwaan ni mami. San abale, taadda dua akadwak, dagiti dua alola ta. Agturpos kadimat ni Manong Leonard. Saan kading agkaadalan kayo? Tanaabutam idinagulit. Adda bagsak na. Iso asaan ang makagradwar. Ay, sayang nga rud Lumakayon iti pagadalan. Sinayang na tigundaway. Mayat kumaan no agturpos met. Saan damat nga may napagungtan no agbalog. Ay, sabali ka no ti panangipatig ni mami na. Uray pa kadadaulan na. Sigilat ta. Basta pagragsakan ni Manong Leonard. Ay, balasang ko. Nakaumay ka, Mad. Itaman pa'y. Agturpos nga minda Gemma kan Julius nanang. Amuyo met, agsabali da iti pagadalan. Saan ko ida mapaggidan akadwaan? Kat, anya nga ron ti kayat mo asawan, anak ko. Da kayo kuman ka ni auntie ti mangkadwakan kwa na iti pagadalan da, nanang. Amuyo, adda award na. Ay na, nagsaya atin. Ay na, da kami kan ni Lilia ti mangkadwakan kwa na. Wan nanang, masapul nga daak ngamin iti pagadalan mi. Taijayak kat nga rod amang isursuro. Ala, awan parikot. Kadwaan mi ni Julius. Agyaman ak nanang. Pakaragsakan mikit di Tada kami timang kadwa iti apo ko may. Ni Nancy mo di nakitak si Bert. Anya ka diti ginagaran na. Ay na, agturpos ka no ni Julius. Kat dwata amang kadwakan kwa na. Ay amam, ada ka no pa'y award na. Mapadasan ta nga ron mo ti agpaggraduar. Ay, plansya at day tayo nagpintas abistida ta. Iso ti arwatin ta amang kuyog ka ni Julius. Sige kabagis. Planchaem ana imbag Nabayag iji aparador kat. Kita akman gayam ijay aparador. Taamangan kit dino nadadaal dan tadi tamot inus-usar. Wen nga road manang. Ay na, nataer kan napintas dagiti anak ni Nancy, anak asut iti pang-graduation da. Napandan iti pagadalan da, taita ti graduation da. Ngam ni Leonard, sa nakaraman kadagiti agturpos, gaputaballog. Masurunak kadagita ama maestra. Apay adida inraman ti anak ko nga graduar. Agsipod ta kanayon nga aglangan. Nababaunay dagiti grado na kuna ti maestro na. Pinaari ka pam kuman aday di a maestro tapno iraman na ti anak tangag turpos. Oy, di nakman itultulad kan ka. Asaan anaing kalintigan ti aramid mo. Agbayad ka kit din tapno makapasa ti anak mo. Asino ti lugi? Saan ka di ati anak mo? Apay kumaalugi. Ay, adda ak kumamot ijay amang kadwaken kwa nang agmarcha. Saan nga rod ang makamarcha? Tanabagsak nga rod. Ay, adda ak kumaijay pagadalan anak kabisti nga paggraduar. Itata nagturpusan dagiti ubeng. Intay ipakitan ni Julius ijay Manila. Wen tanakala ko tamot tan iti sularta. Nuwen, makidagas tayo iti partido tayo nga da ijay. Nabayag basitan adi tayo napnapan iti Manila. Kumusta nga tamot ti kabagyan tayo ijay? Ay kat maamuan tayo
No makadanon tayon, ijay. Iso na laeng, tadyak makaan-anos ije Manila. Sa bali ti pudot na ijay. Saan apresko ti malang ab nga angin ijay. Nang runa iti kalgaw. Ay kat, anyangay nga rod kabagays. Aganos tayo para kan ni Julius nga apo ko ta. Husto ka. Ti panangipatag iti kapamilya, kat kasapulan ti anos kan sakripisyo. Mangisagana tayo iti badbado tayo, tamapan tayo iti Manila. Anya ti aramiden tayo ijay, mami. Jak pa'y napnapan ijay Manila Adda kabagyan tayo ijay. Ngam ti kang runaan apapanan tayo, kat in tayo ipakita ti mata ni Julius. Barang adda pa'y namnaman na makakita. Anya, mami, mabalin ka di pa'y ang makakita ak. Saan tayo pa'y nga ammo, anak ko? Kung nangamin ti doktor idi, nga alanganin ka kano ang makakita. Kaya't yung asawan, mami. Impakita yu idin? Wan anak, idiubing kayo pa'y. Si bibiyag pa'y idi ni daddy yo. Kastagayam, ngam no imbaga ti doktor nga alanganin. Amangan no saan akon ang makakita, mami. Saan ka nga agliday, anak? Awan ti kas iti padasan tayo manan. Makakita ak tupay nga ta. Jak man makitkita dagiti kaaruba. Napananda nga ta. Wen nga rod, mami. Nakakandado mo ti balayda. Napananda nga ta. Tadida pa'y imbagbaga. Amangan mat no nagpasyar da, mami. Nusyak ni Nancy. Apay ko mga ipasyar ko ti bulag kan pilay nga anak ko. Daksang gasak ngagpaiso dagiti anak ni Ma'am Nancy. Apay nga takas jay da. Rumbang lang, tapno saan na abukudan ti ragsak. Ha? Anya ti kayat mo asawan, mami? Ay, yakam mo. Idiubing kami. Kanayon nak nga atiwon iti anyaman abanag. Tsak mawatan ti bagbagam, mami. Nangag ko ti saritaan nyo iti anak ta. Basol ka din ni Nancy. No inatiw na ka iti kinalaing. Kagurak adenggan, no ibagam analalaing ngam Among bakit? No saan mo nga akseptaran ti panakaatiw mo, kanayon ka amasaksaktan. Saan ko amaawat? Ngam inatiw ko man, gaputawan diferensya ti anak ko. Uray kas jay dagiti anak na, may panakkel na ida, ta naglalaing da. Ado ti award da nagturpos. Ngam sayang ti awarda ng runa jay bulag. Ngamin, awan serbina, tadi namat makita. Sana sayang, mangipakita da ita anasait da nga agadal. Adda matunoy da iti masakbayan. Mami, saan ka di ako muyog kada kayo ija ospital? Saanan, anak? Siya kung timangkibin ka ni Julius. Kasta ka di, mami. Sayang, jak mangag ti ibagat ti doktor. Sana bali, anak ko. Maamuam tumot laang intun sumangpat kami. Ikararag ko, makakitan tumot lang ti kabsat ko, mami. Wan, anak. Amin tayo. Kiddawan tayo dayta iti Diyos. Wen, mami, mapang kami kadalola ijay simbaan. Kiddawan mi ti kaasi ti Diyos. O sige, anak ko. Tamapan kami mutan iti ospital. Mami, nasakit ka di ti aramiden ti doktor? Ay, saan, anak ko? Nga masapul anaturad ka sumango iti doktor. Uwan man laangan, barang makakita ak. Tapno saan akaasi ni Gemma, akanayon amang itulod kanyak. Kasta ate, anak ko. Naturad, saan atakrot. Sige, orayon talaangan ang maawagan tinagan mo. Noan niya ti ibaga ti doktor, aramidak, mami. Wan, anak, ikagumaan tayo nga aramidan ti anyaman a pamuspusan a makaagas kanika. Tinabasak iti libro, kat operasyon laang kano ti pamuspusan. No, iso ti ibaga ti doktor, di iso nga rod ti masurot. Mami, nasakit to nga ta ti operasyon.
Saan? Tapaturugan da ka, babaan iti anesthesia. Saan mo amarik na dayjay, anak ko? Kumusta nga itinapanan niyo? Anya ti ko na ti doktor. At akadimot laang namnama ang makakita ni Julius. No maisayang ka ti operasyon, ijay tula ang makita no agbaligi wenno saan, auntie. Ay, kat, ipaopera tayo nga rudan, anak ko. Tapno makita, no baligi, wano saan. Masapol nga adda ka no mangidonar iti kornea ti matana, nanang. Siya konti agi donar, mami. Anya? Matuloy nga ta ti operasyon ni Julius. Papagayam, di uliwayan na denggen ti tuloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagturpos dagiti nasat nga agadal at da Julius kan Gemma. Idinto ta saan akaraman ni Leonard kadagiti nagturpos. Idi nagbakasyon dagiti eskwela, impanda ni Julius iti ospital ijay Manila. Tapno ipakita da iti doktor, barang addapay namnama na ang makakita. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No maisayang ka ti operasyon, ijay tulaang ang makita no agbaligi wenno saan, nanang. Ay, kat, ipaopera tayo nga rudan, anak ko. Tapno makita, no agbaligi, wano saan. Adapay parikot, nanang. Masapul nga adda mangidonar iti kornea ti matana. Siya konti agi donar, mami. Anya? Wan, mami. Siya kun. Ay na, nagsayaat kan, anak ko. Ngam idaw-dawat tayo iti Diyos, nga isulaangan ti mangipamuspusan iti amin. Burbur tiyaman kanyak, nunap napanandag iti kaaruba tayo. Anya ti pakasaknam dita. Saan ka di akay kayat mo no di mo ida makitkita? Saan aday ta saan ko apan nakakita kadakwada? Mas daawak laeng, ta italaeng nga awanda iti medyo na bayag. Awanlat di mo pakaringguran. No makitam dagiti pilay kan bulag, umanay lakat katawaam. Itatawan da, maringguran ka. Sa anak nga rod amaringguran, mas daawak laeng. Italang amin anabayag, ajak makita ida. Sa balitin into na ram. Ayan ti anak mo. Ne, awan ka de. Napanan na ngay, at damot itay ditoy. Day taket tay kunak. Sa baliting kasirip-siripen. Idinto tadi mo makita no anya ti aramidan ti anak mo. Amangan no napanmanen kadagiti barkada na. Sapay kuma, taadamayat amang idunar iti kornea na. Di kagdanag. No awan, siya kun Ngam sayang ti matam, no saan nga agbaligi ti operasyon. Ha? Saan nga ta? Ay, kasanungay nga agpaiso. No saan nga agbaligi? Adda nga tamayat amang idonar iti mata ti kabagyan na. No bilang laeng. Kunamot ti doktor, nga adalat ta kanumat na saya at ti panagpuspuso na atao, nanang. Ay, sapay ko mga road, anak ko. Ay, asino ka din jay artista? Anang idonar iti kornea ti mata na idinatay. Ni, uwan nga agpaiso. Adda nga agpaiso na nga ramid ti kasta, nanang. Sakbay anatay,
Naibaga na iti pamilya na nga idunar na ti Cornea ti matana. Ay, nagtanok ti kababalinday jay nga artista. Adda na iranod iti matana. Aguray tayo ananang. Bareng adamot ti mangidunar akasta. Sapay ko mga road. Taadan to, anak ko. Aginggat kaano nga aguray tayo. Dayta ti saan tayo nga amo nanang. Basta, agkararag tayo laan. Adamot maipatpatakder abalay ijay solar ti ina ni Nancy. Nalako da ka din tilute. At ita ka manen, ti manen ka uruba tinakitam. Ay na, damagaklaang matano nalako dan. Wano balay dati may patpatakder. Nalako dan. Anya ka di manen ti mapampanunot mo. Kita ta nalako da ti luti da. Iso siguro ti inaramat daan na pan nagbalog. Apay abalog pa iti naramat mo asarita. Saan ka di amaaramat da ita balikas no awan ka es kad na tinapanan ti tao? Amok pa'y ngayon no napanda nagbalog wano anya. Inaramat da siguro tinaglakwan da iti sularda. Duan yaman tinangaramatan da, awan bibiyang tayo dita, takwarta damet. Bibya nga kaya, nadamag kulaang mat. Apay ngamin nga interesado ka, mga mo no anya ti aramidan, wano papananda. Nadamag kulaang, ngam awan bibiyang ko. Medyo mabayag tayo nga aguray. No kaano nga ada donor. Ay, aganos tayo, kabagis. Awan mauray tayo apagsayaatan, no di tayo makauray. Paino padasan tayo ti agpa-public service iti nagdodo mga istasyon ti radyo. Kandaddo mapay. Bareng adda mayat nga agdonar. Nay, mayat nga agpaiso tinapanunot mo Ibagata ken ni Nansay, tamapan agkid daw iti tulong ti agdudo mga istasyon ti radyo, kan uray telebisyon. Makatulong nga tati kasta nga aramiden tayo, manang. Ay, wenmet siguro. Nadardaras tayo siguro a makabirok iti donor. No kasta ti aramiden tayo. Ay, imbaglakit din ta si magpet kayon. Adda isingasing me nga aramidam. Anya ka diday tananang. Napanunot mi kan ni Antem nga ingka agpa-public service iti radyo. Ken uray pa'y iti telebisyon. Tama nga no adda mayat nga agidonar iti Cornea. Ne, mayat sa kagpaiso day taan, nanang. Dagitay marigrigat nga adami na tayo na iti ospital. Tumulong tayo iti hospital bilda. No, itulong damot ti Cornea ti minatay da. Ay, wan. Kasta tinapanunot ni Antem. Kat, mayat sa nga agpaiso ti insing-asing na. Sige nanang, tamapanak iti istasyon ti radyo. Mayat sa no itugot mo ni Julius. Pagsawamat. Iso ti agkid daw iti tulong kadag iti addaan iti nasaya at apanagpuspuso. Sige nanang, mapan kami ka ni Julius iti istasyon ti radyo. Naggapwam ka di manan, apay nga itakalaang. Sana kon nga nga basit. Masabol at damagan yun no nagapwak, mami. Ay na anak ko, kastam ka dilatan. Day tagbalbalog tar aramidam. Inton sumangpat ka, nabarbartak ka. Anya, di parikod dita, mami. Sumangsang patakmat. Sumangpat ka ngagpaiso, ngam parikot mat isangpat mo. Natay ko mga parikot ka. Saan mo't asikatin na bartak? Sakmat. Nalipatam ka din, agapu iti day taabisyong. Saan ka nakaturpos? Madanon to na ita turturpos. Kanon tupay, inton lakay kanton. Saan ka kumaapaatiw kadagijay bulag kan pilay nga anak ti karuba? Ano nga rin nga ikat nanalayang damit nga siya? Awata mo. Kasi talaga. Anya? Awatam, analalaing dangam si ka? Wala. Maestra pa iti mami da.
Ne, agsabsabat matakiday mo, anda ka di manan kasuron mo. Ay, makapasuron kayo. Kuna ngamin ni Leonard, analalaing kano dagiti anak ni Nancy. Maestra pa'y kano ni Nancy nga inada. Adda ka di maditi imbagana. Wano, saan ka di ahusto? Agpada kayo lang agama. Imbes asyak ti kanunungan nyo, dagijay kit din apo or ti kararwa. Ay, kaasi ka mat bakit? No agimula ka iti sakit tinagam, nga awan mat ti umno arason, paspasakitam latabagbagim. Dakal nga rod ti makagapo no apay! Lipata mo tinapalabas, tapno lumag-an ti barukong mo. Mami, awan ka di pa iti awag? Awag ti donor ti kayat mo asawan, Julius. Wan mami, ngamin, magagaran akon. Anos la ang anak ko. No ipalubos ti apo nga adda donor, nasayaat. Ngam, no saan pa'y, aguray tayo latta. No saan ko amang nagtibusis yo? Saan ko nga mo no asino ti masabat ko? Anya nga tati itsura yo, mami? Lading itak anak, ngam saan ko ama ibagano anya ti itsura mi. Ngam, no kasano ti pakabuklam, kasta mo ti kabsat mo ani Gemma. Ket da kayo mat kadalola. Agpapada mo ti pakabuklan nyo. Kasta ka di, mami? Uwan anak, saan mo siguron amalagip ti pakabuklan ti langak? Taubing kapay ngamin, idi mapukaw ti panagkitang. Apay nga ari kapam ti Ropak. Kunang ngamin ni mami. No anya ka no ti pakabuklam. Kasta ak kanumat. Agkakaingas ta ngamin, Julius. Tila ang nagdumaan ta, kat saan ka ang makakita? Idinto tapilayak mat. Ari kapak man ti sakam. No apay apilay ka. Oh, adda ka di maarikap mo, ang nagdumaan da? Awan mat. Ngam, kasla ababati maysa. Ngam, basit laang mat. Wen, basit laeng. Iso ano magnaak? Madlaw. Apay no agpaaramid tayo iti sapatos mo. Anangat nga to. Tapno maipada di tamay sa asakam. Kayat mo asawan. Uray saan nga agpada timukod ti sapatos ko? Nangat nga to ti maysa? Una, tapno intun magnaka. Patas tun ti panagnam. Anya ti ko nam anak ko. Intayo agpaaramid iti sapatos ni Gemma. High heel Gemaysa, ngam flat Gemaysa. Un mami. Tapno patas tun ti panagnana. No agpantalon iti nagayad. Saan amadlaw? Payat sa agpayso day taan na panunot mo Julius. Nalaing ka talaga. Idi ngamin inarikap ko ti saka na. At atidog ti maysa. Kat no umatidog ti maysa, baban iti na nga to amukod ti sapatos. Oh, di mayatan ti panagnana. O anya, umanugot ka kadi iti imbaga takabsat mo, Gemma? Kasanon no jak ammo nga ipag natina nga to timukod na sapatos. No mapraktis mo, mayaton. Iparukod taman nga rod, numano apulgada ti inayon da iti may sa amukod ti sapatos mo, anak ko. Medyo atidog, mami. Ngem no mairwamak akas iti imbaga ni Julius. Mayat siguro. Mayat tinapanunot ti kabsat mo. No amumton nga ipag na, saan to na madlaw apilay ka? Wen, mami. Uray nangat nga to timukod ti may sa sapatos ko. Kat inton amumton nga ipag na, agpaaramidak pa iti sabali. Tapno saan amay may sa ti sapatos mo. Naka-high heel to ti may sa asakak. Idin to ta flat ti may sa. Ngam kanayon kan tumat ang nakapantalon. Diyay nagayad. Tapno saan amadlaw.
Aliman nga rod, apok. Ipag naman ti sapatos mo, anangat nga to timukod na. O sige, Lola. Buyanda ka magna. Ay mayat nga agpayso. Saan amadlaw nga ada diferensya ti sakam? Malamag na ka, Gemma, tapno mairwam ka. Wen, Lola. Nakapanunot ni Julius iti pamuspusan. Tapno normal, ti panag na ti kabsat na. Nairemedyo ti kasasaan ni Gemma. Sapay ko mamad ta mairemedyo ti panagkita ni Julius. Ay, wen ko mga rod. Tapno makakitan. Ay, kaasi adi na makita ti dalan na. Ay, kandi na mo. No kasano ti langa tayo akapamilya na. Wan nga rod, mana. Hello? Sino ka di daytoy? Ha? Uwan, siyak daytoy. Ospital? Sige nga, Rod. Umayak adagos dita ospital. Urayan, dak. Bye. Ay, anak ko. Ngay, apay nga agdardaras ka. Asino ti imawa? Nanang, ada ka nun donor ti Cornea. Ha? Agrobata ko, nanang. Tamapanak iji ospital. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, mas daaw ni Violeta. Nuapay adinan makitkita dagiti karuba na. Iti sabalya bangir, nagpa-public service ni Nancy iti radyo, kan iti dadumapay. Tabarang adda agi dunar iti Cornea, para kan ni Julius. Kabayatan na, nagpaaramid da Nancy iti sapatos ni Gemma, tapno agbalin an normal, ti pannagnana. Iti may sangal daw, adda imawag kan ni Nancy. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Agrobata ko, nanang. Tamapanak ko iji ospital. Ay, umayak. Tapno anda kaduam. Ay, sige, intayo nga rodan, nanang. Kaya't ko akasarita ti donor. Ay, sapay la kuma. Tadaytan, ti sungbat, ti kararag tayo. Julius, apay ang nagdardaras da mami kan lola api manaw itay. Adda imawag kan ni mami, manipod iji ospital. Amangan no adan ti donor. Mabalin nga tan ang maisayang kat ti operasyon. Maamuan tantua, no sumangpat da mami. Ulitak nga ibaga. No awan lata ti donor, mayatak nga agi donar. Ti importante, makakita kamat. Madanagan ni mami, taamangan ka no saan nga agbaligi ti operasyon. Sayang ti may sakripisyo amatam. No kumasiguradong agbaligi, nagsayaat kuman. Ngam saan ka no nga amin ang maisayangkat nga operasyon, kat nabaligi. Adda kanumat saan. Anya ti imbaga ti kabagyan tinatay. Umanugot da mangi donar iti Cornea ti anak da. Ay, Kaya't da kano atulungan ti anak ko, nanang. Babaan day ta nga aramidan da. Kasla makitkita dalat ta kano ti anak da. ay, agyaman tayo. Tapinat ganti Diyos ti kararag tayo. Uwan, nanang. Nasa umat ti may saman Norsuro, anapan gayam danan si Manila.
Ang mga no dinamag mo pa, no anya ti inaramid da ijay. Ah? Awan. Dinamag ko, ngamdida ka noam mo. Una ko rin pakasik namlaunay ter aramida ni Nancy. Apay aya, akasla kanayon nga isakit mo day dianan si. Saan ko nga isakit? Kaya't ko lang nga ipakaawat kan ka, nga awan tigura na kan ka. Pag ko naam nga awan, Umunay ti amin, nasingpat ka ni Leonard, hindi pagadalan. Si kalang tigumurgura kan kwa na. Ita, damagam di tabagim no apay. Amirisam, may parbang ka day ti aramidam? apay ko maasaan amay parbang. Ha? Dinak man kun kontraan akanayon, Ruben. Nabartak man ti anak mo. Sika ti kanayon nga da dito'y balay. Apay at di mo disiplinain. Ay, may samot da ita. Saan adumdungag? Oray maminribo nga ibagak asaan nga agbartak. Awan apulos dengdenggan na. Di namang mangeg ti bagbagak. Umuneg iti kanawan alapayag. Romwar iti kanigid. No jak makapagtepel, makabil kun ti anak mo. Saan mo akabilan ti anak ta? Amangan numalaw anam. Nabayaga kun nga agteptepel. Balog kan mamartak. Sang kaibaga makasaritam, ngam awan mo ti pagmamaayan ti panakisaritam kan kuana. Basta di mo disdiswan ti anak ta. Tano aramidem da ita, siyak ti makalaban mo. Dayta ti madikan ka. Konsentidura ka nga ina. Patpat gaklaan ti anak ko. Saan akasken ka, akayat mo pa'y akabilan. Tapno madisiplinaan ah. Kita am tinagbanagan na ita. Oh, mamartakan. Nagawid kan. Nabarbartag ka manan. Ha? Sigamit gayam, Manong Ruben. Apa yan nakarupangat ka? Anya, manong kung kunam kanyak. Bastos ka nga anak ah. Tapno agnagam ka. Daytoy! Mami! Dinanugnak ni Daddy! Di mo danugan ti anak ko! Ha? Salbag ka! Manipod ita! San kon nga itad kan ka ti sweldok? Tapno awan ti itad mo apagbartak daytoy na laing nga anak mo! Kita! Magdardaran ti ngiwat na! Apay at dinanug mo! Bastos day tang anak. Manong kun kunanakit din kanyak nga ama na. Di na amo ti bagbaga na tanabartak! Anya kamutan! Ha! No saan na nga mo ti bagbagana no nabartek? Saan ko man nga agbartek? Ha! Ikamtumat iti pagbartek na! Kumusta tinapanan niyo, manang? Ay, mapanan ni Julius ija ospital para iti daddo mapay nga eksaminasyon. Ay, ado pa'y matgayam a proseso na. Kunak no maoperaan no adan donor ti cornea. Maidalan pa'y kano ni Julius iti laboratory kuna ti doktor. Nagadugayam a proseso na day nga operasyon. Wen ka bagay. Eksaminen daan na imbag ti matana. No awan allergy na kadagiti agas kanda dumapay. Ado dagiti ba nag-ama ikonsidera sakbay ti operasyon. Kat, kaano ka di ti panangipan ka ni Julius iti doktor, manang? Iti kabiitan, apanawan. Itaman pa'y ako mitkita ka iti adayo. Sa kaumisam-isam. Pampanunutak din ay tagtagainap ko lakay. Nagmayat at tagtagainap. Anya tinaytagtagainap mo. Nakita kampay ide jay anak ni Nancy Abulag. Nakakitaam ka no, kampay ide. Itiigid ti kalsada. At daawit na abasit alata ti sardinas. Kat nang ipiso kak iti piso iti igam na alata. At damat gayam konsensyam iti kararwam. Tainik kampay iti piso ti agpalpalama. Siguro, dumteng to ti panawan nga agbalin nga agpalpalamaday chay. Ay, kaadwan na, baliktad, ti kay papanan ti tagtagainap. Iso asaan to nga agbalin nga agpalpalama jay tao. Nga ta!
Ita ti ipapantay iti doktor, anak ko. Kasanunusan nga agbaligi, mami. Kapilitan nga aguray tayo iti sabali a donor. Kasta ka di, mami. Narigat mo't gayam, mami. Saan akas karina? Wen anak, saan ngamin akas dalupot, amabalinlat ta atakupan. Mami, amangan kit dimat, no saan akong makakita. Ay, saan tayo ang mapukawan iti namnama, anak ko? Basta agtalek tayo iti Diyos. Ikanak man iti kwarta, mami. Saan nga intad ni dadim ti sweldo na? Manipod inawagam iti manong. Ha? Anya ko mga iti koneksyon ti panangawag ko kan iti manong. Tapno di ka kanuikan iti pagkatang mo iti arak. Kasano da ito yan? At datulagan mi kadag iti kakaduak ngayon ka maghapi-hapi. Pudnon sa tiimbaga ni dadim. Asaan anasaya at dagiti gagayem mo. Apay kumasaan da na saya at mami. Isungsong da ka iti bisyo. O, saan ka laka nga rod anak katurpos? Kayat mo kade, asaan to anapintas ti masakbayam? Naragsak damit nga mi nakadwa, mami. Naragsak kayo no madama ti inumyo. Ngam inton na bartek kayo. Adda ka di pagsayaatan nga itden na kada kayo. Ragsak ti itden na, mami. Nababa ti panagkita ti gimong kada kayo. Ti tao akanayon anabartek, awan na sayaat apagbanagan na. Kasta ka di ti kayat mo apagbalinan. Eksamina ng ti doktor ti matam, anak ko. Nakasagana ak, mami. Dahita ti kanayon ko asagsagaan. Ngam kayat ko nga ibagakan ka, ano anyaman ti ibaga ti doktor, iso ti masurot. Uwan, mami. Anya nga rod ngayon kasta? Nasayaat nga rod. Madi nga min di mang namnama ka. Santo saan matgayam ang mabalin. Awatek, no anyaman ti ibaga ti doktor, mami. Nasayaat, anak ko. Naimimbag di nakasagana ka nga umawat iti anyaman a resulta. Positibo man, wano negatibo. No mampay negatibo. Saan ko ang maipanamnama as anak nga agliday, mami? Maawatan ka, Julius. Kat saan laeng asika ti agliday, no di kat patida kami akapamilyam. Nalpas ka din ti panangik sa amin ti doktor ka ni Julius, anak ko. Wananang, bareng mayat kano ti resulta ti operasyon. Ay, kaano nga ti operasyon? Inton bigat kano, nanang. Ay, kaslag nervyosak di tayo ngamin amo, no nabaligi no saan. Uray siya nga rod, nanang. Adamot pa nagdanag ko. Ay, agkararag tayo. Kat sapay ko matabaligi ti operasyon. Wananang, mapantayo man kat di iti chapel da iti nga ospital. Ala anak ko, may mayat ijay apagpalabasan ta iti oras. Intaan. Saan ka nga agner-nervyos iti operating room, anak ko, Wan? Uwan, mami. Ang mga no nakaturog akton, no makadano nakijay. Kung ngamin ti doktor, injeksyonan da kano iti anesthesia. Kat apaman amayo nagda ka iti operating room, mapanak mat iti chapel. Agsubli akto laangan, inton irwardakan iti operating room. Uwan, mami. O sige anak, i-relax mo laang day tabagim. Manon nga oras tinapalabas. Mapantan ijay ward ni Julius. Orayan ta ijay ti anak mo. Wananang, mapantangaro din. Ang mga no irwarda nga agpaiso ni Julius. Ay, nungay mapanta ijay ruwar ti operating room. Kat orayan ta nga irwarda ni Julius. Mabalin mo't, nanang. Ay, agnerbyosak paikit din. Anya nga ta ti resulta ti operasyon. Ay, dayta ita tinakal asaludsod. Ang mangnamnama tayo, abaligay ti operasyon. Sapay ko matakas tangag paiso, nanang. Inta nga ruten, taam mga no irwardan ti apo ko. Kasladyak kaya ti pumanaw dito yung chapel ti ospital, nanang.
Ay, mabalin mo lata ti agkararag, nga uray sa dino a lugar ti ayan mo, anak ko. Nanang, adapay laang iti recovery room ni Julius. Wen nga ron, anak ko. Ay, agkararag talatan asapay la kuma, tanasaya at ti pan nakaoperana. O nanang, kat apaman ang makariing, ipandanton iti kwarto na. Wen, kat namnamaak anabaligi ti operasyon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napaulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryeta yu itaalawas a napaulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Sapay la kuma, tanabaligi ti naisayangkat nga operasyon. Adapay laang iti recovery room ni Julius, nanang. Apaman ang makariing, sadan to ipan iti kwarto na. Hanggang, ay madanagan aklata. Hanggang, mangnamnamaak, abaligi ti operasyon, anak ko. Lola, nalpas nga tantiin sayang katda nga operasyon? Urayin ta ti awag ni mami. Saan mo't ngamin amabalin amapantamat ijay? Madi kanuno ado ti bantay ti pasyente, apok. Lola, awagak san ni mami? Ay saan, apok? Aguray talaang, umawag tulat ta. Saan ka kadi ang magagaran ang mga mo, Lola? Ay napaikit din asaan ngay. Ala, agtukaw kakidi dita. Di ka mo makatal na. Diyak ngamin ammo tiriknak. Magagaran kan agdanagak. Kasta akmat apok. Ngam ad amariribukan ka no saan ka nga agtal na. Iso nga agkalma talaang apaw. Hello, Mami. Kumusta ditan? Nalpasan ti operasyon, anak ko. Ngam adapay laang iti recovery room ti kabsat mo. Saan pa'y anak kapuot? Ha? Apay ngay. Ang mga matno saanin ang makariing. Di nakman pagnerbyusan, anak ko. Kasta talaga. Makapadanag mat ngamin. Takunayo asaan pa'y anak kariing. Makariing tumat laang, Gemma. Yawag mo nga rod no makariingan, Mami. Ay, gayam, mabalin ka di nga umay kami ditakan ni Lola Lilia? Inton oras ti panagbisita laang, ti mabalin nyo ngayon umay, anak. O sige, Mami. Umay kamin to. Saan mo nga aprusan ti matang anak? Ada bendana. Nagmadimot ngamin ti mariknak, mami. Ada nga ng sugat na. Ikatantumat laang ti doktor ti bendana. Kano da ka di nga ikatan, mami? Saan tayo pa'y nga amo? Depende no kasano ti kasasaad mo. Kasta ka di, mami. Makakita pa'y nga ta. Kasano nga ta ti itsura yo, mami. Napintas kami kan ni Lolam, anak. Napintas mo't ni Gemma akabsat mo. Apay adi mo inraman ni Lola Lilia. Saan ka di ang napintas? Tapno di mo mat ko na. Isu ti kapintasan, anak ko. Di mo ka di madmadlaw ti mapaspasama kiti anak mo. Maikulkulang.
Inton kuan, umis-isam ngagmaymaysa. Nadlaw ko nga rod lakay. Anya nga tati mapaspasamak iti anak na. At daatap ko nga agar-aramatan iti may parit nga agas. Anya nga iti aramiden ta. No saan mo kumaapinuyan, saan kumaanagbali na kasta. Saan ko apinanuynuyan? Pamatag tinaramid ko. Kamali apamatag. No talaga apatpatgam ti anak mo, para manamot ay itibaot tapno agnakam, Anya ngay nga rod ti aramiden ta. surutam iti nalimad. Ipatiliw ta dagiti mangmangted kan kuana iti may parit nga agas. Ha? Lakay. Amangan numairaman na. Aramidem, no di mo kayat nga addapay ang maisagmak ti anak mo. Violeta, nakaawag ka. Addaak dito'y daan apasdag iti igit ti kalsada. Nagado ti agtutubong agsisigarilyo dito'y. Ket, adda ti anak mo dita. Awan. Tadinamag ko kankwana no sa dino ti pagsisinarakan da kadagiti kakadwana. Imbaga na adito'y. Iso adito'y ti mayak. Sige, yawag ko kadagiti pulis. Umayda dita, kalpasan ti sumagmamano a minutos. Pumanawak nga ruden dito'y. Amangan numakita dak. Sige, bantayam ti anak mo. Tamangan numapan dita. Wan lakay. Ngam awan samot dito'y ti anak ta. Tadyak mo't makita. Sige, pumanaw ka ditan. Ta umawag ako ni Police Station. Dalalya dita! Umayan ti alalya! Masapol nga aglam mga kadisilit ko! Leonard, anak ko. Anya ka diti mapaspasamakan ka. Apay nagbalin ka mo't sinakasta. Tagari! Makita na ta ti alalya. Ang mga nanya ti aramidan na takadata. Nasobraham ka din tinagaramat iti may parit nga agas. Iso akasta ka na anak ko. Ha? Anya na sobra na sasawam. Pumanaw kakit di dita. Talo magtuak di tatawa. Ang mga numabutan nagdagiti alalya. Saan? Saan ka lumagto di tatawa? Matinag ka anak ko. Nangato ti tawa. Mablo ka lakit de. Apay ngayon narakop na. Mabutan na kundi alalya. Nawan talali anak. Imahinasyon mo lang ti makikita. Awan talali anak ko. Natiliwan dagiti agtutubo nga adik. Anya ti aramiden ta iti anak talakay. Masapul a marehab. Saan ka di asag paminsan laeng amabalin asarong karan ti adda iti unag tireham? Wana, adda masursurot a patakaran ni Jay. Kasanon, no sagpaminsan ko laeng nga makita ti anak ko. Anya nga ruti kayat mo, maagasan ti anak mo, wano kastanan. Awan ka din ti sabali a pamuspusan. Ijay lang ti mabalin na pangipanan kadagiti kakasta. Matulungan da nga agimbag, kentap no isardeng nan ti panagdrog-droga na. Amang ano saan to anasaya at ti kasasaad na ijay. Apay kumaasaan anasayaat. Rehab day Jay. Anak ko, saan ka di nga itati imbaga ti doktor ni Julius apan nangikat na iti benda ti matana? Wan nanang, orayan tayo nga grounds ti doktor. Ay na, jakmat lang nga ron makaid na. Apay ngamin aya nanang. Ay, jay ngamin imbaga ti doktor. Asala maamuan abaligi ti operasyon, inton maikat ti benda. No kay ikat ti benda, medyo nalidampay kano ti panagkita na. Ngam iti panaglabas ti aldaw, inot tumutla ang alumawag nana. Ay, tinapatagmat kit de, kat makakita ti apo ko. Julius, ikatantan ti benda ti matam. Doktor, makakita ak ngatan? Wen, ngam, saan mo nga imulagat ti matam? No saan ko nga ibaga, ha? Wan doktor, Mabit laeng, tainayadak nga ikatan ti benda ti matam. Oh, agner-nervyos ka?
Magagaranak, doktor. Ha? Okay. Aday ta, naikatan ti benda. Inayadam ti agmulagat. Uwan, doktor. Mrs., liklikan nyo ti panagbagkat ni Julius iti nadagsan a banag. Urayan nyo ti panangibagak, no kaano ang mabalin nan ti agbagkat. Uwan, Dok. Liklikan na mat aledledan ti matana. Liklikan na ang ma-pressure ti matana. Uwan, matungpal, Dok. Ada ited ko apang suporta na iti matana. Kanayon na pa nga ikabil, tapno maliklikan ang madangran ti matana. Matungpal amin abilin nyo, Dok. Katagyaman kami unay. When Mrs., kat mabalin yun ti agawid. Ngam aramidin nyo dagiti bilin ko, ha? Uwan, Dok. Isubliyo kalpasan ti may sa alawas para iti follow-up, check-up na. Uwan, Dok. Agsubli kaming tumanan. Agyamanak ta nakaumay kayo dito ospital ita, Mrs. Lopez. Ni Apo Diyos ti mang subad iti kinasaya at kada kami. Babaan iti anak mo. Kasla si bibiyaglat ti anak mi. Kat sa apay ko ma, ta saan da kami to aliplipatan ni Julius asarungkaran. Uwan, Mrs. Ore awanan ti anak mi iti day ti apiyag. Ngam adda ni Julius apakalaglagipan mi kankwana. Uwan, Mrs. Kat ti Diyos ti mang subad iti kinasaya at kada kami. Nasaya at adda kayon. Uwan, auntie. Paginanaan tayo pa ni Julius. Kalpasan na, agawid tayo iti lugar tayo. Ay, Nagpintas kayo mat ngagpaiso, Lola. Makita kayon. Naklikampay ti kumita iti nalawag. Um, Kas kuma iti init kan bumbilyawan. Dagiti nalawag abanag. Saan mo payla ang aperngan? Matungpal, Mami. Mami, lulak adwa, ken kabsat ko. Agyaman ak unay kada kayo. Mariknak ti panangipatagyo kanyak. In remedyoyo ti pan nakakitak manen. agyaman tayo unay iti apo ta nagbaleg iti operasyon. Wen nga road. Un, Lola. Julius! Un, Jema. Iso adikan madanagan. Uray saan na kung nakibinan. Tamakita kon ti pagnaak. Nadalusan maten ti arubayan ti kaaruba. At dadangatan. Apay, di mo nakita no asino tinagdalos? At danapanak. Idi si Mang Putak. Nadalus maten ti arubayan da. Ngam apay ngay nga awan makitak kadanansi. Kandagiti anak ng abnormal. Oy, isardeng mo idan nga awagan iti abnormal. Ta saan ida aparikot ti inada. Nagsisingpet da. Ni Leonard nga anak mo nga ibagbagam anormal. Sa dino itati ayan na. Lakay, mailiwak maten iti anak ta. Ngam saan mat abas ta mapanbisitaan. Adda na itad nga schedule iti panagbisita. Basol mo no hapay ang nagbanag akas iti anak mo. No saan mo kumaapinanuinuyan, adayo ang napasamak ken kuana ti kasjay. Kamali ti panangipatag nga impaay mo ken kuana. Julius, makakita kan? Nana Violeta? Siga ka di dayta? May busisan ka. Ita, makita kan. Nagpintas ka mat gayam, Nana. Ay, un gayam. Ayan ni Manong Leonard. Imparihab mi. Sino tinangtod kan kwa na iti may parit nga agas? Dagiti barkada na nga adik. Dinan amo ti sasawon na. Ay, gayam, napanan nyo, tanagpukaw kayo iti sumagmamano abulan. Napan mi impaopera ni Julius iti Manila.
Kat ni Gemma, saan mo ito napilay? At atid dugla ang timukod ti may sa sapatos na. Iso nga agpadan ti pannagnana. Kasta gayam, nagasat dagiti anak mo. Violeta, ada kaadalak iti kolehyo nga staff iti rehab. Kayat mo ta ipa-schedule ko tamapan tayo bisitaan ti anak mo? Alaman nga rod gayam, si kagayam ti makatulong kanya. Kasta ti panangipatag ko kan ka akas gayam. Sorry no naglablabasak. Saan na maulit? Kat kunaak amay mayat ti masakbayan dagiti anak mo. Tanasaad da nga agadal. Ngam ti anak ko. Saan anasaya at tinagbanagan na. San abale, tamakaruwarto mo't laang ti anak mo iti rehab. Kat makapagbalbaliw ton. Sapay ko mga rod takasta. Sapay ko ma. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta iti alawas, anapaulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Pinapalabas, awan naramidan ni Edita, idi inukod ni Luciano ti may sa kabalyo a para kano kini Rafael. Iti matrancho, pinanawan ni Rafael ni Gringo akas taunay ti pungtot na. Impangta ni Gringo ano agsublipay laang ni Rafael iti rancho kat saanan ang makapanaw a si bibiyag. Iti panagawid ni Rafael iti balay day di Agosta alola na. Imbaga aminan ni Julia ti may papan iti kinataw ni Rafael. Karaman ditan ti kaadda ti kasingin na ngagnagan iti Gringo. Pinalutput mo't adagos ni Gringo ni Edita apaman ang nakasangpet iti bilya. Saanen ang nakapaglibak ni Edita. Iso nga imbaga na akabsat mutlaang ni Gringo ni Rafael. Ngimkit di na pa'y imbaga akasingin na daytoy. Uray na amuan na akabsat na. Natanggan lata ti pangadeng ni Gringo nga iso ti masurot iti asyenda. Itagagayem, adtoyin ti tuloy ti nobela tayo anapauluhan. El Oro con Sangre! Sige anak, rambakan ta ti kaaldawan ti panakay tao. Maawis amin a tao dito'y asyenda. Puwera tayo dyan, Rafael. Ha? Kasanuatan. Agpada ti kaaldawan ti kasangay da iti daychay a Rafael. Oh, apay. Kwa? Ada ka di problema na na. Itay pa'y akas lamay kulkulan ka. Apay ka di? Tapno awan ti maibagbagam kanyak. Di kanto ko mamasdaaw no agselebrar mo't iti kasangay na daychay a Rafael. Anay. No jak agbitot, agpada kayo iti petsa tinakayanakan. Anya? Kasta ti amok anak. Nalpas ko nga imbaga asyak tinana. Bayak nga talinaad daytan apambati na. Kasano nga agpada ti kaaldawan ti kasangay mi? Jak masigurado. Imposible daytan. Kasano nga agpada ti kaaldawan ti panakayanak mi? Unay mo ten, apanagranana. Anak. Agam sa bagay, oray agrambak mo day jay. Siyak ti bigbigan dagiti tao dito, asyenda nga amo da. Awan serbi day jay, a Rafael kadakwada. Imayak, taamok nga awan ita ni Gringaw. Adday bagam, Luciano. Ilintag mon, ti kinikilo nga imbagbagam kini Gringaw. Sakbay a papanawon na ka dito Villa. Anya?
Di ka man agsao iti kasta Luciano. Ato ti magamo, asingin da Gringo ken Rafael. Ammo ti amin at taga-asyenda. Isuadi na kanton patyen ni Gringo. No mangag na amin ti bagadag iti tao. Di ka makiplang iti daytoy Luciano. Nakita ko ti ugali ni Gringo. Awan ti santuin na no isaw ti makapungtaut. Apay, di ka agamak? Amumkat siguro no anya ti kabailan na nga aramidan. Kaputas sika tinang patanor kung kuana. Saklaan ti patyan ni Gringo. Balakad, anin kabsatan da ito imanang idita. Uray anya pa iti napaspasamak. Uray anya pa iti mapasamak. Lumtaw tumutla ti kinapudnaw akasingin ni Gringo ni Rafael. Di ka agin lalaing Luciano. Sudaitan ni Rafael, manang idita. Sumarsaruno kanya kita ngam naidagas itayan dagiti agraraep. Anya. Rafael, umay ka ditaw. Adayo ana postura tilangan ni Rafael. Napudpudaw. Kan isu ti ad-ad nga imala iti daydi don Esteban. Kaya't nakakasaritay tay. Ngam jak-in kaskaso. Masurunak ang nakakita iti dayjay akasingin ni Gringo. Dayjay timang dadaol iti arapaap ko. Kasanon tupay ang mairano dak iti kinabak ng atawiden ni Gringo. Nurumwar ayaya naklagayam. Kan iti dayjay nga ugali ni Gringo. Bigan naktupay nga ta apan nakainana. Numaamuan na akinaulbud amin nga imbagbagakan ko na manipod addan puot na. Oh, anya nga ta ti arambita. Binito, masiguradong apod no ti timanon kada taadamang may papan iji asyenda day di Don Gabriel. Wan, ni Don Alfonso nga amigo day di Senyor Esteban tinakasarita. Apag iso adumdumsag iti kotse na nagparada iti sango ti merkado iti nakita. Di kasanao, mapantangarod itan ije bilya. Agsublita ka di ijay. Wan, agsublita ijay. Kasanon, no papanawan na tanto batlaang di Senyorita Marisol inton sumangpag. Saanen ani Senyorita Marisol ti panunutem? No di kat ti adda ita ijay vilya. Ay, sabagay. Simmangpet kano ni Idita. Kadua na ti may sa kadagiti singin nga anak day di Lolita. Magagara na ka makakita kadagiti singin. Babaro siguro itandag ijay. Uray sak, kaya't ko ang makita ida. Ala, kita am nga ruda no addan mabalinta apagluganan. Mapanta ita ijay Villa Gabriel. Ngam saan ta pa nga itugtugot tagiti gargarita. Ay, ala, sikati masurot binitaw. Ay, di na ta palubusan ti anak ta, pakipagnanaudan ta. Hanggang awan matla ti maaramidan na. No kaya tatagsubli di asyenda Gabriel. No awaten data dagiti anak day di Lolita ijay Villa. Apay kat asaan tangag sublain. Napigsata tayo mait. Ado pa iti kabaalang ta trabahuin. Katwan. Hala, umaykan. Kita no nagsubli iti paradaan di kalesa ang mapan ijay asyenda Gabriel. Agtugaw ka, Gringo. Talaga kaya't ko pagsaritaan dati may papan iti kinabak ng nanang. Rubiya ko na pabiro kadagiti agpaspastor iti rancho. Talaga ka no, nga da nakadulin a kinabak ng ijay rancho? Kasta timbaga kanyak di may isang agpaspastor ijay. Binirbirok ka no day di papa. Ngimsanda na sarakan, tawan ti mapa. Ha? Adda kalesa nagsarteng iti batog ti dakkel arwangan. Dua tao ti dumsag. Ilakay kan bakit? Sino nga tada kita? Amamumida? Kumit kita damot dito ayan ta.
Ha? Damang Benito kan manang Petrita. Mom? Mabit lang. Kita agno asino da. Talaga nga damadlaw ko kanina nang kanayo na kaslada pa kariribukan na. Kaslada na patag nga ibaganay tay. Gamdimtum da kita. Ang mga nod pa'y jak amo adi na ibaga ni nanang. Adun aki na ulbod tinatakwatak. Kit amangan, nod pa'y di na impudno kanya. Da kayo. Si kagayang nga agpaisaw, idita. Anya pa'y latsublyon nyo dito'y. Di mat pinapanaw na kayo ni Marisol. Di na kami kadi padanunan, idita. Awanan tiga po na. Tapno agsubli kayo dito'y Villa Gabriel. Sino ka, nanang? Iso ka din ni... Pumanaw kayo! Kapit lang. Sino ka? Anak. Barok, da kami tinabayag ang nagsirbi iti day di Don Esteban. Anya kadi... Damdamagat na sino da. Ngam apay at dinaksangbatan. Apay, akasla at da kabutang mo. Gringo. Ha? Si kan ni Gringo? Ay na, nagdakal kan Gringo. Ay. Siguro, kastamot lati kadak. Anya kadi tilabidang manang Pedrita. Padano na mida. Nabayag damat gaya managserbi iti day di papa. Umay kayo. Tumanon kayo dito Villa. Wisit. Anya tiga karada dito'y. Nanang, mangisaga na kayo tinaima sa pangrabyan. Umiandan dito Villa. Anya. Gringo anak. Sakpaya ka saritang bida. Datapay tag sarita. Apay? Anak. Idi pa ilan na minsan nga daw di kay makaid na. Ada ka di pa di yung baga kanyak, may papandito yung Villa? Pakawanan nak. Anya? Nadagsan da ito ang nagbasulakan ka. Ngam, aklo na kon no anya ti sawam kanyak. Diyak lang amin kayat asabali at tao ti pagkapuan da ito eh. Ibaga madagos na niya dayta. Pudno. Pudno Anya ti pudno? akabsat mo ni Rafael. Saan labas na kabsat? Nadigat kasingin mo. Onya. Pakawanan na. Saan apod no asyak tinam? Day dilulita tinam. Tinayo kini Rafael. Pakawanan na ko ba? Gringo, anak. Talaga gayam. Nagbalin ka na agamrod, idita. Jak gayam kabailan. Kinabailamon. Nagamakalaang. Nga mga no di nakanton mapakawad ni Gringo. Kuston. Di nakbabalawan. Alawan, saan akon nga agsarita iti pakasairam. Ado tinapapatag a pagsasaritaan tayo. Asaan ati maipapan iti dayta. Anyat gagarayo dito'y. Kaya't mi makita dagiti anak, dagiti amo mi. Nila ang Gringo, dada dito'y. Di Rafael, ayan na kadi. Di kadi matla ang Hulya, tinang padakal kan kuana. Wan. Amom kadi ti ayan da. Ingkay ijay balay day dito niya Agosta. At dada ijay. Kasta. Ay na, nagsaya atan. Nakasublidan dito'y Asyenda Gabriel. Natungpalan ti bilin day di Doña Agosta. Oh, anya pa'y ti damagam. Damagam aminan.
Dua abaka ti papaisalog ni Senyorito Gringaw ama parte iti villa para iti kasangay na. No kasta nga raw. Dua amat ti paitulod ko ijayan ni Rafael. Kawan maabakan kadagiti singay. Agpapadaan nalulukmag dagiti pinasiluwak kadagiti kakadwak nga gayaywan diti rancho. Mausano! Kapag isaw ta daka, Senyorito Rafael. Kahit ko ti agsawar dito rancho. Senyorito, Mang Luciano, Rafael na tan tiyawag mo kanyak. Sana ka na iruam iti kastangawag. irwam mo tayo so ti rumbang. Saan? Kayat ko latan ti Rafael. Nasingsingid mo't lang ti panaglilinangan tayo. Nasandak nga awagan iti senyorito. Sana may bagay kanyak ti kastangawag yo. Napakumbaba ka launay, Rafael. Gaputawan mabalin ko nga ipanakal. Ha? Ninsamot Gringaw tagturong dito. Isungat pa isa. Nasaya at launay. Tagra na kami dito rancho. Ang mga nogriri kayo. Saan? Urayat tagsarita kami. Wen, impod mo kanya kung ninanang hindi ka. Agkabsat ta. Agkasingin ta. Nasayaat, timbaganan ti amin kan ka. Ngam sa nagaputan na amwak tagpaiso. Kayat kan amakita dito ay lalaki. Kasta ti awag mo kanyak. Tanyat kayat mo ay awag ko ken ka. Gringo. Senyorito Gringo, kunam kanya. Kanya. Senyorito Gringo. Apay nga awagan kay ti kasta? Gaputa siyak lang ti amo dagiti tao dito Hacienda Gabriel. Siyak lang ti bigbigin da nga amo. Anya ti aramidan ni Rafael iti day tagundaway. Gagayem. Di uliwan na denggan ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Good morning, Marikwanang. Anya man ti aramidam dito tersinak, marituyang, imag-agsapaan nga daka ditoy, alas 7 pay laang iti agsapa. Kat umayak agpainit tamainitan mo't dito'y sangot ti tersinam. Apay aditoy ti pagpainitam ngay, saan nga iti paraangan yaw? Kayat ko nga ron ditaw tapno umuta nga kalpasan nga agpainit. Ay sanak nga agpautang. Awan pa'y ngamin nagbayad iti utang na. Isu nga awan na urnong nga igatang ko iti ilakaw. Unay kakidin na ya. Nakaimimot ka. Kasla saan ta nga agkumaray. Ay na marituyang. Agbayad ka pa'y iti utang mo. Sakbay apautangan ka manon. Agbayad akto. Alaki din. Isupot mong ti utang. Tagawid akong intun madamdama. Kalpasan ti panagpainit kaw. Ikanak iti 1 dozen nga itlog, 2 sardinas, 6 a noodles, kapi at 3 in 1 kan 5 kilo abagas. Anya? No di nakpautangan ita, oray aglin ni patan nga kumaray. Kati utang ko asigaw, lipatamon, ta sa anak tumulang agbayad. Naa? Nagalasan ti ugalim? Agbayad ka pa nga umuna, sakbay apautangan ka. Ay, dagulit ka matabakan niya! Na, Kunak mo't abayadak tao! kaanon taw? Entaw lumagtaw! Salba ka kiday! Anya, intod lumagtaw? Kaya't naasawan day ta, apa nagsasaom, at talaga nga awan planom nga agbayad. Sa bagay, 2,000 mo laki diti utang mo Ala, saan mo nabayadan? Takasta mo lati kayat mo kat ang mapasamak. Basta aglin ni patan nga kumaray. Aray gladaw! Saan ka napagan ano akumaray?
Kan uray saan tan ngagsarsarita forever. Saan ka mo't apagtatakunan akasarita? Di oray aging ga ijay nagkaysabiyag kat saan tangag penpenan sign? Naa. Anya ko ba? Ha? Naa. Nay, apay marituyang. Nakamisuot kamot ngay may diti paraangan may. Anya ti parikot mo aya. Ha? Masurunak lang kin ni Marikwanang naggapuak di tatersina na. Kakuna na ngaglinipat kami kanon nga kumaray. Tawan ngamin kano makukwarta. Imbaga na ti kasta. Adu ating bagbagana. Agpapankan ka marimilyang. Aw, interesado ka ka di adungag. Ala, ibagamlat ta no anya dayta. Asi ka kanaw kat agraraman. Ngamain, pasig akabarbaraw dagiti kawis mo. Ako namlang bak ng kalauna yun. Ay, siyempre pasig akabarbaro dagiti kawaskaw. Tadaan ako iji abroad nga agipaw-paw 8. Kat pasig nagpipintas pay. Kung saan laday tatimbagbagana, may papankan ka. At dapay? Ado, kunana akanayon ka iti parlaur. Ako namlan makikuntis ka iti reyna ti piyesta. Agraraman ka kanaw. Anya? Kun adda kanupay lalakay. Ha? Wun maray. Sino ka naw ti lalaki? Agnagan kano iti aklaw. At agasabali nga ilay, kat kanayon kayo kano nga kit-kita. Anya? Ngam ni amaray, di mo ibagbagakan kwa na asyak tinang ibaga, Wan maray, jak ibagbagakan kwa na, asika tinagipulong kanya. Iso nga ita, likli ka mo ni kwa ng baak. Ha? Kagawad pa'y mga raud, ngam day talamang sarsarita iti pada na ataw ti amuna. Marimilyang, anya ti ibagam ken ni Enteng. Kaya't kulaang ayuman no anya ti aramida ken ni kagawad kwanang. Apay, adda maday nga inaramid na kan ka? Adaw ti panagdadaal na kanyak. Kasta aya, ang awan mo't itan ni Enteng. Adda seminar da ija bagyo. Kasta gayam. Ala, baliwak to nga rod ti umay maray. Tamay mayat nga isaw ti pangibagaa. Ta isulakat nga rod ti kapitan. Sige, Mare. Ang anya aya ti madi nga inaramid ni Mari Kwanang. Imbaga na nga da kanu lalaki, ngagnagan iti aklew. Ha? Jakto pa'y am-am mo, day nga aklew. Aklew? Wan maray. Awan to pa'y am-am mo, ngagnagan iti aklew. Hanggang talaga jak kayat day kay naramid ni Mari Kwanang. Iso anas ka na makasaritak ni kapitan, ta isuro na tinasaya at nga aramida. Ala, addakan ka no iso ti talkem. Ang talo nga aldaw ti seminar da. Mamun maray, makaurayak. Ala, nanatoyan. Agmerienda kalat na. Tanaimas day ta tinapay aginatang ko ijay Teresena ni Nana Kwanang. Naimas ngagpaysaw. Angam, ay na, ana. Saan kan amapan gumatgatang ijay tirsina ni Kwanang baak? Ngamain sa urday kay. Saon? Wun mag... Apay, di yumadlaw, ano gumatang kayo iti asukar, wun no asain, kat kurang titimbang na. Ay, kasta aya nana. Jakmat nga minadlaw. Wun, expired pay dagiti da dumaala ko na, ngam ila ko na lata. Ay, awan mo't kitdit nagatang ko kankwa na nga expired, nana. Ngam siyak namin adon, iso asaan ako na gumatgatang kankwana, ha? Pagananaw? Ne, apay ngay akas lakaguram itan ni kagawad kwanang. Idinto ta iso mo ti best friend mo. Saan kami best friend? Agkumari kami lang. Kanyak kayat dagiti bagbaga na iti kakaruba na. Ha? Chismosa na iya kagawad. Pwa, kagawad pa'y mga raud. Uray si kantupay. Ado ti bagbaga na may papankan ka. Ha?
Anya timbagbagana, nana. Adda ka no boyfriend mo iday, ngam kwarta lang ti kayat naken ka, agraraman ka kanungamain. Anya? Ha? Nangalaan na iti kasta nga ibagbagana? Kasta ti kunana, ket ado ka no ti utang mo, gaputaday tala ka no umut-utang ti aramidam, tapnulaang adda maited mo ijay boyfriend mo. Anya? Ha? Nagalasan? Ha? Pano? Baluak? Ngam never anak ki boyfriendak. May salang ti lalaki nga inayat ko. Awan sa bali, no diday di asawak. Ay wen, ana, kasta ti bagbaga na kanyak ni Kwanang baa. Ket sinarsarita na dayta kadagitin na asidagken Kwana akakaaruba na. Ay, nagalasan? Sana pudno dagitin bagbagana. Iso ati makuna, saan kan amap-mapan ijay ayan na. Nogo matang ka, mapan ka iti sabali nga store. Ay san tayon agumatgatang ijay tirsina na, nga main nagalas ti ugali na. Wanen nana. Jak ammo nga adugayam ti sinarsarita na may papankanyak. Angam saan mo tapod no? Iso nga ita, siya kong tigayim yaw, liklikan yaw dayjay akwa ng baa. Ape, adi ka makatal na tuyeng. Kanayon ka rumwar. Rumwar ka man na bigbigatan. Anya ayati problema ba daw, dakes ayano kanayo nakarumwar. Wen ata imbes nga agdalos ka dito'y balay. Wen no aglaba ka. Ngamday tala mapanmakis istorya ti amam. Kahit man ano. Kastalatan dararamida may tinal daw. Idinto ta siya, kanayon na ka mapanija bangkag. Kanayon na ka mabanlag. Ngamday nakpay mailutwan mo't iti kanay. Agluto ka Apay asyak ti paglutuam. Di agluto ka numabisin ka. Ay nagalasin ti ugalin. Hala, yung kaglutan. Ta mga anak, sakbaya mapanak iji bangkag. No kayak mo ti mangan, di agluto ka. Katsi ka ngay, saan ka nga ro din amangan? Ta importante king ka, ti mapan makikaaro ba? Sa nabalik kanyak tapag meriendaan dak iti balay apapanak. Ay nagalasin ti ugalin. Makasarsarak kantungatan, iti kasta nga aramid mau. Oy, Marimilian, si kamot day tamasabat ka. Naggapwam. Awan bibiyang maud no sa dino tinapanak. Apay adamagam, tapno adamanan ichismis mo kanya. Ha? Ay, day. Awan inchis-chismis ko kan ka, Marimilian. Ay, awan panawon ko, makisarsarita kan ka. Ditakan, di ka kaya pakasarita. Ay, Marimilian, mabit lang. Apa yun? Anya ti basol ko kan di Marimilian. Hoy, Ana! Dumagas ka man pa'y dito tersinak, Saan na, nana? Diyak kaya ti gumatang dita tersenam. Apay ngay? Inakon, awan oras ko ang makisarsarita itikas kada kayo. Apay yun? Anya tinagbasulak ka ni Ana. Apay adi inak kaya takasarita. Awan ka no oras na makisarita kanyak. Awan mo't amok ama di nga inaramid ko kan kuana. Marikuanang, nakatapaya ka mait. Apay, anya ti parikot mo? Ay, pampanunutek lang no anya tinagbasulak kadaana kan Marimilyang. Taapay meten akas laadama di nga inaramid ko kadakwada. Ay, kat no inistoryam ka no ngamen, ani Marimilyang kat naki-boyfriend iti agnagan iti Aklew. Aklew? Anya day tanagan? Kasla italaang ang mangagaw. Ay, jak mo maray. Basta kasta kano ti imbagbagam. Anak ki boyfriend ni Marimilyang iti agnagan iti Aklew. Ay awan imbagbagak akasta. Ken maysa, anya nga iti bibiyang ko no maki-boyfriend man ni Marimilyang. Ay awan bibiyang ko, biyag na dayta. No kasta.
Ulbod dagiti imbagbagan ni Marito yang kan ni Mari Milyang nga imbagbagam kanaw. Awan imbagbagak amade maipapan kan ni Mari Milyang. Kan maysa, pulos, asaan ni napagsaritaan ni Mari Milyang? Unura asino man. Ay, tadyak kaya ti kasta. Narigat ti makabasbasol, Maray. Ngam, mas dawak, tadagayam kasta aparikaw. Ay kahit, anya nga ro ti aramida, Maray. Payabak da Marituyang kan Mari Milyang iji barangay hall. Tagsasarita kami ijay. Huwag gayam. Inakasarita ni Ana. Taapay nga oray iso katliklikli kanak. Mga no pinadpadakis nakmat ni Marituyang kan kuana. Adda posibilidad na akas ta, Maray. Ngamen, kanayon ni Marituyang ijay balay daana. Nasaya at adda tayo amin. Adda dagiti kakadwak akagawad kanda dumapay. Tapno deng ganda ti pagsasaritaan tayo. Ken adda akmot ditoy amakidengag. Ita, kayat ko nga umuna ni Mari Milyang nga agsao. Kalpasan na agsaumat ni Ana. Kasanumat nga men kagawad kwanang. Kat ko na ni Marituyang nga imbagam kanu nga aglallalaki kat aklew tinagan jay lalaki. Ni kaanuman, jak inaramid ti kasta. Kat syakmat, imbaga kano ni nanakwanang, aga po iti boyfriend ko kat nagado ti utang ko. Tapno lang ada maitid ko iti boyfriend ko. Akayat na asawan, kukwartaan nak lang ti lalaki. Ita, Marituyang, anya ti makunam. Ala, sung batam dagiti imbagbagada. Adda ka di kasta asinasaritak maipapan kadakwada. Adda mo! No adda. Sige. Ibagam no anya nga aldaw. No anya abulan. No anya nga oras. Kan, no sa dino, tinangibagaakan ka. Ijay tirsinam Adda ka di ebidensyam. Akas tati imbagbagak. Ipakitam. Kat no adda, pues, agmoltaak iti may sa baboy ang mapartay. Kat pagsasangwan dagiti opisyalis ti barangay, kan dagiti umay nangimatang iti daytoy a panagtutungtong. Ngam no awan maipakitam nga ebidensya, akas tati sinarsaritak, maipapan kada Mari Milyang kan Ana, pues, sika ti agmulta. O anya, adda ka di maipakitam nga ebidensya, Marituyang, a pinadpadakos ko da Mari Milyang kan Ana. Ay, kwa Maray. O anya, adda ka di ebidensyam. Tano awan, talaga si ka ti agmulta iti may sa ababoy. Ay di ka lang matitigra. Namulta ka man nun, iti 1996, gapo iti kasta nga ramid mau. Itata 2025, mamulta ka man nun. Ay, kwa ba daw? Agin lalaing mo na kwa ng baak. Ala, sulbarem na itangay naramid mau. Awan bibiyang kuditan. Ay, badaw. Ay, ila ko mong dagiti kalding mo. Tapno adda paggatang ko iti babaw. Anya, ay bitugang kantupay, salbag ka. Ay, badaw. Pangalaak ngay iti babaw. Ay makamu ka. Awan bibiyang kuking ka. Katapno saan ako na may raman. Pumanaw ako dito'y balay. Inakang naay, di kalapaw, iji bangkag. Naimbagay dyan, tanatal natin, panunod ka. Ay, badaw. Tulungan na ka di. Ay, makamu ka ni tibiyag mo. Awan bibiyang kuking ka. Tangay awan mo't manaknaka mo, abakbakitan. Ditakan! Mari Milyang, pangaasim ka di at patulungan nak. Tasaanan na patuluyan ni Marikwan ang timulta. Saan ang mabalain? Noan niya tinapagsasaritaan iji barangay hall, iso ti masurot. Kan may sa, nagdinamagang ti panangdadaal mo kanyak. Nakababainak iti kasta nga inaramid mo. Katap no mapunas na ita asinarsaritam, naskan ang mamulta ka. Ngamaray, ay ikwa nga may. Ginurak ni Marikwanang, tagayam aramid mo laang ti amen. Ala, agmulta ka, tapno agnakam ka. Agnakam ka abak-baketan. Awan bibiyang ko kan ka, nana. Ti may sapay adakas na. Nagdinamagan asya kat pagkukwartaan nak lang ti lalaki.
Tadayta, tinapan mo inwarwaras. A pinagparang mo ang nagtao dayta kan ninanakwanang. Tagayam, sika tinangar-aramid. Ay, kwaana. Awan pagmultak ababawi. Remedyum Saan na mabalin adi ka agmulta? Nasken nga agmulta ka, nanatoyang. Tapno agnakam ka. Inikanda ka iti 2 weeks. Amang iremedyo iti multa, maritoyang. Ay, mabalin ka day nga ibabawi mong timultak, maray. Ay, sana balay. Agbalbaliw akaw. Gaputad di mo kaya ti agbayad iti ado nga utang mo dito tersinak? Pinadpadakes na kon? Tapno laang ado ti makigayam kan ka? Ay, kuamaray. Ay, agkumare tamad. Iso apakawanan na kuman. Ay sana mabalin, agmulta ka kidain. Taday ti maiparbang itikaskan ka. Ay, pakawanan na ka di amare kwanang. Ay, sana na maulit tayo. Sana na talaga. Ala, nanatoyang. Agpakaasi ka kini kagawad kwanang, tabarang kaasyan na ka. Agnakam kamot nga taitan. Ala, sigay! Ditan, tinagyipusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. May sapay asagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center, iti DCWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.